Gerah-gerah ini gua. Pason. Di mari aja nih kayak nyampe sipon-sipon. Dah. Megah banget ini rumah tante. Betah gua sini mah. Lah, ada telepon ini. Wah, orang ya nih. Gua angkat dulu. Halo, Ki. Ya, halo. Tante mau pergi. Apaan? Tante mau pergi. Wah, tante pergi? Iya, tante ada urusan keluar kota. Keluar kota? Iya. Lah ini rumah gimana ini? Kamu bisa kan jagain? Lah, ya udah dah. Itu di lemari ada mie. Ada mie instan? Iya. Oh iya itu mantap emang tante begitu mah. Ampun akan perhatian banget emang. Tapi ini boleh bawa temen gak? Iya boleh kok. Boleh. Ya udah dah. Iya jagain ya. Iya. Iki jagain dah nih rumahnya. Iya sehari doang. Iya. Ah, emang susah emang wanita kurir mah. Karir. Nikmat banget ini. Gua kabarin bocah dulu lah. Oleh yang besok. Ya udah, Bet. Ajak Oleh sekalian. Ya. Tinggal gua tungguin dah bocah. Daripada nungguin dia lama, mending gua nonton TV dah. Ah, sayang-sayang TV gede doang. Wih, gak bisa sih. Nah, pasti bocah nih. Lah, kagak ada orang ini. Perasaan tadi gua denger ada yang ngetok-ngetokin pintu. Ah, suwe banget nih betong kali yang prank ini. Ah, gua masuk lagi aja dah. Ya, emang bener ini katanya. Tadi sih gue ngeliat di maps, bener ini lokasinya kesini. Set, kayak pabrik kosong. Di, lu mau nggak nginep di sini? Ah udah, apa yuk? Ada ateng ini ntar banyak makanan kali di dalam. Set, iya, cuman kalau ngumpet di semua, nggak apa lah. Kita berkorban buat teman coy. Ya udah, nggak apa lah. Positif thinking aja es. Ya, ya. Udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wede, akhirnya gue tunggu juga datang juga. Ayo masuklah. Rumah lu gede juga nih, Teng. Rumah tante gua. Oh iya. Kayak kerajaan Disneyland. Buset. Buatnya kerajaan Mahabharata. Buset. Ayo. Ya. Woi lah, ayo masuk lah. Ini, yuk. Ayo masuk lah. Yuk. Hidup mulu ini. Di kopi penting, ada tamu nih. Gede amat Teng, kayak lapangan tenis. Iya beli di Giant kali ini. Buset. Giant Nobita. Giant Toris. Oh. Kopinya mana ini Teng? Kopi mana sih? Udah ditemenin. Gile. Iya. Masih kita temenin gak kasih apa-apa ini. Buatnya mah udah sediain kopi kali ya sama Indomie. Kayak barang-barang gitu ya Teng. Iya ya Le. Buset. Iya Bet, selalu aja sini mah ada semua. Lu mau Starduck nih. Nih Starduck nih. Gitu Teng, nyeduh kopi. Iya. Jangan manis-manis, gua udah manis. Wah. Set. Rumah bagus banget ini ya. Halal kagak nih ya duitnya ya nyarinya. Ngomong. Iya. Tahu sih ya. Apa sih itu yang segunung-gunung itu? Sugihan. Iya. Sekarang gede banget sih rumah. Oh, lu positif aja Kali aja nya punya perusahaan le. Gua aja kerja kagak kayak kaya. Masa dia tahu-tahu buset. Kontrak mulu gua, kagak dipukul lagi. PS kagak jadi. Gaji honorer, horor sekali. Rezeki udah ada yang ngatur CS. Iya ya. Tuh TV-nya aja segede tempat tidur lu tuh. Mana ada TV kayak gitu. Sahabat ngomong, buset. Udah nih kita menikmati malam ini aja nih. Buset, jadi orang kaya yang ngerasain kita. Walaupun boleh numpang juga. Buset, ini kompor banyak banget tombolnya ini. Pakai robot. Yang mana ya? 1, 2, 3, 4, 5. Tengah 3. 1, 2, ah nih, tengah nih. Buset, kayak petasan gangsi ini kompor. Nah, ini juga kan. Buset dah, apaan tuh lewat? Ah, perasaan gua aja kali, paling bocah itu mah. Baju kopi aja. Woi, Tom. Kenapa sih ditukar? Dah. Tidur ya? Siapa yang nukar ya? Lah. TV nukar dewek. Bocah nempel molor. Nempel molor. Parahnya. Wah, ini kopi nih. Kopi dingin, Le. Set. Mantap, Teng. Kopi apa yang bisa bikin bingung, Teng? Teng. Kopi apaan? Kau pikir-pikir aja sendiri. Ya, bisa banget lu. Buset, betong mintanya doang, kegawakan minta kopi, disediain kopi tidur. Woi, Bet. Woi, bangun lu. Kopi. Mana udah jadi? Ini udah jadi nih. Bet nih, Bet. Minum dulu nih. Ngantuk banget kan lu. Maaf, mau tidur sih. Iya lah. Perut gue mulai sama ini. Le. Kenapa? Gue pengen berak dulu ya. Dah. Jangan tidur Bet lu. Ya. Ya. Ah, bau banget lu. Woi Tong, lu iseng banget. Lu apa nungkar-nungkar TV sih? Ya, nakut-nakutin gua kali lu. Ya, Tong. Apaan sih lu, Le? TV ditukar. Siapa yang nukar sih? Kagak, siapa yang nukar lagi? Nah, dasar aja kali lu penakut. Suges kan jadinya. Aduh, siapa yang kencing lagi ah? Ngapa lu? Kencing boleh? Kayak kereta api lu, berhenti kencing. Biasa ada ateng lagi, kencing mana ya? Lu di kebun aja tuh. Anjing. Serem ya. Hei, itu sama siapa itu? Gobloknya. Udah sih, udah misi-misi lagi. Lagi coba tolong, tolong. Nah, ngatain gua doang. Kayak kereta lo lah. Gua nggak tidur, BG. Kenapa emang? Gua liat lu tadi. Di belakang lu lagi kencing ada pemedi. Buset, serem banget. Ah, mabok angkot kali lu ya dari tadi. Segala remote TV ada yang nukar-nukar. Gua lah kencing di belakang ada setan. Hah. Kurangin antimo lu. Pulang aja Nyu, daripada gua sawan bangke di sini. Bedi mulu kayak gini, rumah angker ini. Hantunya beneran, bukan bayaran ini. Buset dah, serem banget. Nanti ngamuk banget lagi. Alhamdulillah, legawa. Lu ngapa sih pada bersih banget lu? Gue berak juga. Nih jadi mabok angkot segala isinya setan dikata. Ini nih, jadi badan doang gede. Kenapa emang? Halu mulu. Halu ngapa dia? Segala. Gua lagi kencing dikata ada yang nongol di belakang gua. Beuh, ngadi-ngadi aja lu, Le. Kagak ada di sini mah aman. Kalau orang segede aku juga gua lawan gede. Ini mah hantu, gua tonjok kan dia kagak kasat mata, kagak ngerasain sakit. Takut gua, apa pulang aja ya? Pulang aja gua ya. Bener ini mah. Ngabit. Takut banget gede doang badan. Ya. Tahu lu, Le. Kesian Le, kawan kita kalau ditinggal ini. Ya jangan pulang dulu, Le. Keisengan. Parah lu. Tega buat lu. Lu di sini aja udah, tenang-tenang aja. Nggak ada apa-apa. Pulang. Ngambek lu. Yuk balik. Dulu, jaket gua. Teng, sorry ya. Tega amat lu. Takut Teng nih. Payah banget nih. Sorry Teng, takut tuh. Buset, segala dikata horor kali di rumah. Rumah gede begini aman. Takut-takut banget. Ah, nyesel gua ngajak dia berdua. Aduh, mana ngantuk banget lagi nih. Tidur sini apa di kamar ya? Sini aja dah, udah ngantuk banget gua. Namanya gua takut banget. Kursi goyang dah. Coba lu nengok dah. Gua kagak berani. Pas lu doang kali. Kan banyak kejadian janggal. Gua udah nggak betah banget. Pulang aja sih ya. Lu kagak percaya mulu dari tadi. Lah, yuk.